Na ko salia. Bono si sini sabai di phudo. Iko dal. Agini muitu man dal rok songkha hinkhe. Good morning, guys. Jotono no phung kaham. Mo hinkhe phungni ani tiffin. Ang dudh galogwi tongo Horlicks nwngnani bagwi. Hinkhe kha khaio joto kaham khe wng tongo hinwi. Ang bo motamuti kaham no tongo. Hinkhe ang bono muri bai chanai. Hinkhe chini nogo mistri phaijak. Obo hinkhe bathroom ni dorja thepai tonglaio. Bara tongmani jaga o ta. Omo hwnkha hwnkhe ani yang gate bo swnamnai. Obo hinkhe bara tongnai rokni ta gate bai bathroom. Khe yang hinkhe mwkhwtwng rok kaimani taklai khaklu rok kaimani hamliya. Nok bara tongnai rok khe masa phano kwrwi tala rijak hinkhe ang orono achugwi tongo. Borokno koi phatwi charwna hinwi tubui phaimani iko. Borok kuk. Twma yong omo wngkha hai si ble tamo wngkha bo? Moi ano waisa phuru samani. Kuk ya. Obo tamo, tamo sai de ma. Buphang bedek hai tongya da, omo kunu yong de wngkha na. Dancing cook. Oye, dancing cook. Hai, ye thangkha iko. Gangkhana. Bolong hai de, sila bai sijak. Weng, nunda weng ni. Ani phunukni kisa. Ang bwsaino rw aswk maya nana, ang lai bwswk maya nangwi to khlai tongo. Tokon je bwsai sok maya nangya gwja, bini. Ei, nang, ei, super nangkha. Dikhi ton de. Chwrai kok khwnaya. Tao mana hata huidi siri ta am khlai rwma botla. Oh. Ha? Risa khaya. Na ko salia. Ang samung tong khlai rwbai ta ang tei salia do. Tabuk hwnkhe ri sumani ri ranbaikha, omo tabuk thepjaknai. Bono tabuk theprwna. Ri bo tamswk bangkha daily no omo hai. Hwnkhe ang frock suk tongmani do o thanai video phunukdi da eko kukthok. Bo tamjani ani logi logi mamang se. Tabuk bo haino bottle saka se kasajak. Hwnkhe ri sumang sumang bo naisingma tongkha. Yago se susi habwi riwi dunok sukha pura haino. Ri sumang sumang abo hwnkhe mui songwi tongo. Thamokhi bai kamok hwnkhe tamo hwnkha abo aluni dang kamo. Brand ang se siya hwnkhe ri songwi tongo aboni tabuk hwnkhe twi rinai tei kisa khwnani khe thok rwi songmani ba aphuru thokno siya. Abo twi ri rikha hwnkhe tei kisa mukhungni khe karnai ta. Gopi thalik sinoroni obo ang kaimani do. Bwtang ekdom kolokma. Obo wngkha hwnkhe jati gosti rokno bagwi rohor painai. Tokti bai alu, age tokti bai alu hwnwi. Desi tokti hinwi paitongmani sinoni. Dal bai khe songwi thok riwi chawano balukha hinwi khe rwkma se. Ses, jotono bwtwi ma se. Desi tokti pho omo. Ma kwrwi. Hwnkhe. Mosdeng mungsa khlaikha. Mo mosdeng hwnkhe tamo hwnkha mo wansarokni mosdeng hwno. Thok kwthwng riwi. Moso bo kwthwng, hwnkhe piyaj bo kwthwng. Alu simi rwkha ta. Hwnkhe dal bada mungsa khainai, mai bai chana bagwi. Eko mixer o hului nakha. Hwnkhe toktwi hwnkhe tei waisa ma pai rikha eko. Sombar rijak kutuk ya kho. Tei waisa pai riwi se, ruk riwi se. Se pai se, rugwi se eko. Mo nai tongkha, mo tabuk kutuk khaini paikha ta. Omo hai khe pura kolom suka, tamswk kolomjak saimaya. Bwsak khe kolom kolom ya, mwkhang mang kolom mani do. Hwnkhe toktwi teisa sawi se, pairwi se, photo bui ma rohorkha. Twisa bansi kaham kwrwi hwnkhe ba, teisa desi toktwi dam rwi khe paima to. Hwnkhe ba, hwnkhe polti twi haikhe tabuk khe. Hwnkhe omono rugwi agwi se, seri se. Tabuk songwi tongo, hwnkhe diporni mamui chwng se mo phungo songmani kebo chanai kwrwi hwnkhe ba songliya. Phungo ang bo mai chaya kho, kebo chaya kho, hwnkhe ang logini simi thaimo mai chai thangkha bo mosdeng rok bai no. Hwnkhe tabuk hwnkha hwnkhe mamui bai khe hwnkhe tuku sinai belai kolom sukha. Omo bui nukha hwnkhe nogo oti rok phaijak se selengjagano. Kolom twi belai aswk kolom twi selengya doba. Hinkhe tini mwkhwi songnani hinwi tongo. Andros mwkhwi sarigo songsinai 3ta 4ta rogo. Badam rok paijak hinkhe narikra rok nahakha mami songoro. Hinkhe kismis rok painai narikra khurjak eko. Hinkhe o mungkha kheno paikha ani samung. Ogwi paiya kho dal bora khainai. Tabuk piyaj, moso ragrana. Ang khe mairok bwsarani interest nangjago. Kono ta khamu dal bora no. Bisi norom do dal simi chakha khe ang mairum kisa ri rwkha ta. Mairum kisa rijak chomya koi. Ang bo khlai khe ta. Ani dal kutuk tongkha. Iko dal. Agini muitu man dal rok songkha hinkhe. Agini muitu man. Agi chwrai phuru rogo hinkhe dal toktwi rok no bisi chao. Chwng picnic rok chalaikha hinkhe toktwi no mang naharwi chalaio hai da. Hinkhe belai kheno thok thogo waisa waisa omo hai khe chana nango. Hinkhe ani mui musi mungkha, tabuk ang bondo khlainai, thok tungri rigrana, bondo khlailiya hor kom khaiwi. Baikha, tabuk khe masa sinai mai kusuka. Kona sik naigradi. O stand fan kwrwi da. Swkhe moila kwswkha, swkhe moila kwswkha je paimani ekbar se omo hai clean khaijago wngkha ba. Jotono kuphung thangbaikha, nobar swkang bai nangliya, hwnkhe ang logi no khulugwi omo sap khe rimani riya. Ang khulukna rwngya wngkha ba. Haino waphi rok bai ekherek mangno pura kwchwng khe rikha, pura kwbangma moila mansukha. Tabuk khe mai twi chaui khe kuai kisa sa chana logwi thangkha do ang tabuk. Mai chabai khe bohok tamjani berma bahai rok wngjago, hwnkhe kisa kisa kuai chai nao ta. Chana muchungya haiphano ma chao bukhuk aram nangyani bagwi, hwnkhe kuai dini bagwi sabo. Ang kuai rok asa hamjakya se, hwnkhe ani parcel sopaijak eko. Duita frock order rimani sopaikha, tamni bagwi hinkhe omo hai frock aswk hachal hamjakya, haiphano tabuk kana nangmani bagwi doctor o thangkha hinkhe agini ri rok kanmaliya bwla, agini rok tight tight wng thangbaikha hinkhe L size ma nakhamo ang, emni to ani M size se, M size phano kisa basugo hinkhe tabuk to bohok kotor ya to ba hinkhe ono ojon wngya wng hinkhe obono kotor khlai, mane kotor khe kana bagwi khe L size ma nakha ta. Joto chajak bai khe ang duita no, haiphano yak twi hinkhe kisa gura laijak mama hinkhe ang obono raui subnai hinwi tongo, subui yagwi tonsinai ta. Tabuk hinkhe birthday o phaijak, birthday sobni hinkhe Munoni bini dara Asmin, khe abo bisi chaliya no gana o no. Happy birthday, dear Asmin. Happy birthday to you. Aswk borok rok invite khailiya, no kaisa no cake ralaikha. Bono si sini sabai di phudo. Bini bumung rok bo swkango sajak bwla. Hwnkhe comment khai sabai di phu. Ano si sini sa. Ba, daily bam tei. Ang thangkhai bahaino bongoro ani urna nawi ani khe kanai bo. Aske bwrwi rok rino khe hamjak sugo. Teibo design design khe kanwi se mwsao bo nogo hinkhe. Hinkhe papa, nwng sini nogo tini mai chawi thangsinai da? Nwng sini nogo tini thunai da? Thunai. Thani thani mai chai di pho. Smoke. Dipor ni simi phaimani bo si nogo. Mai rima bo chaya, wak bahan bai se chayo. Tok bahan bai chapho. Thusuka. Salthang tongkha hwnkhe tabuk koita bajikha, 5:30 tam tongo. Dipor ni simi phaimani. Bajamura thani bajamura, mai chai di pho. Tuku kha tukuliya si bo tini ma tukuliya na. Bo tini to thaisi no watwi bo thaiya hwnkhe. Bo.